Luminous Creativus presents a word for every generation that knows no fashion. Thovhela vhathu vhashu, ri tama uri wa Mudzimu, vha re na mbavhalelo, vha re na khathutshelo, vha re na lufuno, vho tenda uri ipfi ḽavho ḽi hashiwe nga zwifhinga zwi sa tendi, nga zwifhinga hu na malwadze, nga zwifhinga vhathu vha sa koni u kuvhanganya fhethu thihi, vha wana tshifhinga tsha uri vha rende Mudzimu vha fhethu thihi. Mara Mudzimu vha re na lufuno, vha na mbavhalelo ya u ralo, vha tenda uri ipfi ḽavho ḽi hashiwe naho vhathu vho ḓi dzula miḓini yavho. Ṋamusi ri ḓo dzula nṱha ha ṱhoho ya mafhungo ine ya ri mulisa o pfulufhedzeaho. Mulisa o pfulufhedzeaho. Ri ḓo i wana, ri ḓo vula bugu yashu kha bugu ya Mapisalema ndi 23 verse ndi ya 1 u swika kha 3. I khou ri yone, Yehova ndi mulisa wanga, a thi nga shayi tshithu. Ngauralo i khou ri Yehova ndi mulisa wanga, a thi nga shayi tshithu. Ya ri ene u ngita uri ndiye hune hu na pfulo dala. A ri a ngisa hune hu na pfulo dala, a ngisa tsini na maḓi o dzikaho. Ha ngisi kha maḓi a no khou elela, u ngisa kha maḓi o dzikaho. Ndi Mudzimu a dovha ri i tshi vho ya vhala i tshi ya phanḓa, a ri ene u nnekedza maanḓa. Hafho ndi si na maanḓa, ene u nnekedza maanḓa. A ngisa kha nḓila yone i re nḓila yavhuḓi. Ha ngisi kha nḓila dziṅwe na dziṅwe, mara u ngisa kha nḓila khethwa. Ngauralo u khou ri a tshi amba muṅwali kha bugu ya Mapisalema, u khou ri Yehova ndi mulisa ane a ḓivha uri nngu dzawe dzi a ṱoḓa zwiḽiwa. Ndi mulisa ane a ḓivha uri nngu dzawe dzi a ṱoḓa u vuliwa. U ya zwi ḓivha uri nngu dzawe naho dzo valeliwa, nngu dzawe naho dzo eḓela dangani, hu na tshifhinga tshine dza itea u yo ḽa, hu na tshifhinga tshine dza itea u yo wana maḓi, hu na tshifhinga ine dza itea uri dzi yo lafhiwa. Ndi mulisa hoyo wavhuḓi. Ngazwo ndo ri ene mulisa o itea mini? Mulisa o pfulufhedzeaho. Ngauralo riṋe ri vhathu vha Mudzimu, ri vhathu vha Mudzimu, yene Mudzimu ndi mulisa washu. So kharali Mudzimu a mulisa washu, u ya ḓivha zwine ra zwi ṱoḓa vhutshiloni hashu, u ya ḓivha zwine ra zwi shaya vhutshiloni hashu, u ya ḓivha zwine ra zwi elelwa vhutshiloni hashu. Ngauralo a mulisa a tshi ḓivha uri ri ṱoḓa mini, a tshi ḓivha ri khou elela mini, u khou ḓa a ḓa a ri ṋekedza zwine ra zwi funa. Iṅwe i khou ri ene u ya ngita uri ndi ye mahatsini madala. Kharali a mulisa, a si mulisa fhedzi ane a sokou ndzhia a ngisa kha hatsi vho fhiswaho nga ḓuvha. Ha ngisi kha hatsi vhune vhu si na pfushi. Ha ngisi kha hatsi vhune ndi si a ḓivha uri a thi nga si wane zwine zwa ṱoḓea muvhilini wanga. U ngisa kha hatsi vhune vha vha na pfushi. U ngisa kha hatsi vhune nda ḓivha uri kharali ndi tshi swika hone ndi ḓo wana uri zwi a nkonedzea, zwine nda ṱoḓa muvhilini hanga zwi a wanala. Ngauralo a tshi dzhia a tshi ngisa kha hatsi vhudala, hatsi huvhu kharali vhu tshi vha hatsi kharali vhu tshi vha zwiḽiwa kha nngu. Ngauralo na vho riṋe ipfi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽi zwiḽiwa kha riṋe vhathu vhawe musi ri tshi ḽi ṱoḓa. Vhathu vha Mudzimu kharali ri sa wani ipfi ḽa Mudzimu, hu ya vha na mathada, u ya vha na vhulwadze, u ya fa na muyani kharali ipfi ḽa Mudzimu u sa ḽi wani. So Mudzimu vha na mbavhalelo, Mudzimu vha na khathutshelo, uri naho ndi na nḓala muyani, vha ya ḓivha uri ndi ṱoḓa ipfi ḽavho uri ndi wane u fura. Naho ndi na nḓala, ndi hune hu na zwithu zwine nda zwi ṱoḓa vhutshiloni hanga, mara Mudzimu vha ya kona uri vha zwi khunyeledze uri hezwo zwithu zwine nda zwi ṱoḓa ndi zwi wane. Ima ndi u vhudze shaka ḽanga, u ngavhe u na nḓala, u ngavhe u sa shumi, u ngavhe vhutshilo hau hu sa tshimbili zwavhuḓi, mara kharali Yehova vha mulisa wau, ḓivha uri Mudzimu vha ḓo u ṋekedza zwine wa ṱoḓa zwone. I ri u ngisa hune hu re na maḓi o dzikaho. Mulisa musi a tshi dzhia nngu dzawe, ha dzi dzhii a dzi isa kha maḓi ane a khou elela. U dzi dzhia a dzi isa kha tivha ḽine a ḓivha uri heḽi tivha a ḽi na ngwena, heḽi tivha a ḽi na zwithu zwine zwi nga kona u huvhadza nngu dzanga. U ya ḓivha uri heḽi tivha a ḽina zwithu zwine zwi maḓi ane a nga kona u huvhadza kana u lwadza nngu dzanga, mara u dzi isa kha tivha ane a ḓivha uri kharali dzi tshi nwa haya maḓi dzi khou wana mpfushi, dzi khou wana maḓi, dza kholwa, dzo no fhedza u nwa dza eḓela tivhani, dza wana u hawela, dza wana u ṱanzwiwa badzhani, dza wana u ṱanzwiwa kha makhuvhabvu, kha khuvhabvu dzine dza vha nadzo. Kharali nngu dzi tshi ḽa ḓakani, dzi a kwana uri dzi ṅwaiwe nga zwiṱaka, dzi a kona uri dzi ṅwaiwe kana nga zwinanga, dzi a kona uri dzi ṅwaiwe nga zwithu zwinzhi zwinzhi. Mara ene Mudzimu kharali a mulisa wadzo, u ya kona u dzi ṱhogomela uri hu wanale uri dzi songo vha na thaidzo, mara dzi vhe nngu dzi ri dzo fusheaho, dzi vhe nngu dzine dza ri kharali dzo no nwa maḓi dzi kholwe, dzi wane pfushi nga maanḓa. Ngauralo Mudzimu vha ya ḓivha uri kharali ndi na thaidzo vhutshiloni hanga, a vha nga si ntsi ndo ralo. Ima ndi ni vhudze, i khou ri i tshi ambiwa Bivhili, i khou ri Mudzimu vha ya ranga phanḓa nngu dzavho, vha dzi isa maḓini o dzikaho. A vha tshimbili murahu, a vha dzi swogi, mara vha khou dzi ranga phanḓa, vha tshi itela uri naho dzi tshi ya maḓini, naho dzi nga ṱangana na thaidzo kana thaidzo ine i nga kona u huvhadza nngu dzavho, vhone vha thoma u i vhona, vha thoma u i vhona phanḓa, nngu dzavho dzi sathu i vhona, vha wana uri ndi ene mulisa ane a dzi tsireledza. Ima ndi ni vhudze vhathu vhashu, kharali Mudzimu vha tshi u ranga phanḓa, a huna tshine tshi nga u huvhadza. Tenda shaka ḽanga uri Mudzimu vha u fare tshanḓa. U songo tenda uri iwe u fare Mudzimu tshanḓa. Nga mini? Wa fara Mudzimu tshanḓa, iwe kharali u tshi swika kha thaidzo u ḓo litshedza, mara Mudzimu vha u fara tshanḓa, u tshi swika thaidzoni Mudzimu vha nga si u litshedzi. Ngauralo Mudzimu vha u ranga phanḓa sa mulisa o pfulufhedzeaho. Vha ya ḓivha uri naho hu nga vha na thaidzo dzifhio, vhone vha hone. Mudzimu nga maanḓa maanḓa i khou ri sumbedzisa uri naho kharali ro no vha kha maḓi eneo o dzikaho, ndi one maḓi ane a ri ṱanzwa zwivhi zwashu, ngauri mulisa o pfulufhedzeaho u ya ḓivha uri u ya ḓivha musi nngu dzawe dzo no vha na thaidzo, u ya ḓivha musi nngu dzawe dzi na mashika, a dzi isa kha maḓi dzine dza ḓo swika hone, naho musi dzi tshi dzhena dzi tshi nwa, naho dzi nga dzhenisa milenzhe maḓini, dzi a ḓivha uri dzi nga kona u ṱanzwea. Hedziḽa khuvhabvu dzi re milenzheni dzi a kona u ṱanzwea. Ngauralo Mudzimu vha a ḓivha uri naho ndo huvhala mbiluni yanga, hu na malofha, hu na thaidzo, hu na zwithu zwine zwa mpfisa vhuṱungu, vha ya kona uri vha kone u zwintsha naho zwi tshi konḓa hani. Naho vhathu vha sa vhoni uri nṋe ndi khou pfa vhuṱungu mbiluni yanga, mara Mudzimu vha re na mbavhalelo, Mudzimu vha re na khathutshelo, sa mulisa o pfulufhedzeaho, u ya ḓivha uri nngu dzanga dzi itea u ṱanzwiwa. Ima ndi ni vhudze zwiṅwe, i khou ri ene u mpha maanḓa. Ipfani, ndi nao maanḓa, mara musi maanḓa anga a nga fhela, ene Mudzimu u ya wa vuselela maanḓa anga. Hu ya swika tshifhinga tshine shaka ḽanga wa vha vhutshiloni zwithu zwa konḓa, wa fhelelwa nga maanḓa, zwithu zwa konḓa, wa shaya na muthu ane a nga u phumula miṱodzi, zwithu zwa konḓa, wa shaya na muthu ane a nga u fhembeledza, a u fha ṱhuṱhuwedzo vhutshiloni uri zwithu zwi ḓo luga. Wa shaya na muthu ane a nga u vhudza maipfi ane a nga u fha ṱhuṱhuwedzo. Mara ima ndi u vhudze, Mudzimu vha ri kharali musi wo no swika kha tshiimo tshenetsho, vha na maanḓa, vha ya vusuludza maanḓa au wa u nao, uri nao wa tshi nga sedzana na mini, wa u nga kona u sedzana nazwo u na maanḓa. Hai sini wa wana kha zwiṅwe zwithu, hai sini wa wana kha miṅwe miri, hai sini wa wana kha matombo, mara wa wana kha Mudzimu ane a na khou ri fha maanḓa. Nga mini? Ngauri ndi ene musiki washu. I khou ri yene u ya humisedza maanḓa. Kharali muthu a si tshena maanḓa, ndi a ṱwa nda vhona vhakalaha vha tshi vho tshimbila nga mugo, ndi a ṱwa nda vhona vhakalaha vha si tsha kona u tshimbila. Mara kharali mukalaha Mudzimu wau, Mudzimu a mulisa wau, u ya ḓivha uri naho wo no swika kha tshifhinga tsha uri wo no kalaha, Mudzimu vha ya kona u vusuludza, vha u fha maanḓa maswa. Vha u ita sa muṱhanga, vha u ita sa vhasidzana vha re na sa vhasidzana vhaṱuku, vha u fha maanḓa naho tshifhinga tshau tsho no fhira, naho tshifhinga tshau tshine wa tshila khatsho u tshi vho ḓivha uri ndo no vha na mmvi nṱha ṱhoho, Mudzimu vha khou kona u fha maanḓa. Ndi Mudzimu vha re na mbavhalelo. Ima ndi u pfe, vha khou kona u vhuidzedza uri vha u fhe maanḓa a Muya Mukhethwa, vha u fhe maanḓa a Muya Mukhethwa ane a ḓo kona u fha na wo no wa kha lutendo, u ya kona u vusuludzwa nga Mudzimu. Ndi Mudzimu vhane vha nga kona u humisedza na wo no kala, na wo no honyana muvhilini. Mudzimu vha a kona uri vha u humusudze u vhe muthu muswa. Thaidzo ine ya vha hone maḓuvhano ndi uri ri vhona unga uri nda ṱamba naho ndo no kala ndi ya vha na lukanda lwo nakaho. A u nga si vhi na lukanda lwo nakaho kharali u si na Mudzimu. Mara Mudzimu kharali vha mulisa washu, wa kona u vhuyedzedza wa vha muṱhanga, vha kona u vhuyedzedza wa ita sa ṅwana muṱuku, vha ya kona u vhuyedzedza wa ita sa muthu muswa, naho magona a tshi vhavha, naho magona a tshi vha a na vhuṱungu, u tshi ḓivha uri a u tshena kana mishonga ine i nga nthusa uri magona anga a vhe maswa, uri magona anga kone u tshimbila. Mara Yehova kharali vha mulisa wau, ḓivha uri vha nga kona u vhuyedzedza kha nḓila une wa vha hone. Tshiṅwe tshine vha ita Mudzimu ndi hezwi. Mudzimu vha ya dzhia rine vha ri sumbedza nḓila yone. Ima ndi ni vhudze, hu na nḓila yo lugaho, hu na nḓila ine ndi nga kona u ḓikhethela sa muthu, nda ri hei ndi nḓila yanga yo khethiwa nga nṋe, hei ndi nḓila yanga, ndi nḓila ine nda tshimbila ngayo, ndi nḓila ine nda ita ngayo zwithu. Mara hu na nḓila khethwa. Kharali u tshi tshimbila na Yehova, Yehova musi kharali a mulisa wau, u tshimbila nga nḓila khethwa, u tshimbila nga nḓila yo khetheaho. Musi Yesu Kristo vha tshi amba, vha ri Yehova, no mpha nngu dzoṱhe, no mpha vhathu vhoṱhe avha, a huna na muthihi ane ndo mu xedzaho. Kharali ra sedza murahu, ha u tshi sedza uri mulisa kharali a na nngu, a tshi ḓivha uri hoyu ndi mulisa wavhuḓi ngauri u ya kona u lisa nngu dzawe, ngauri u ya kona u fha nngu dzawe maḓi, ngauri u ya kona uri a tshimbile na nngu dzawe, a vhuye nadzo murahu, a ḓe nadzo hayani dzo kwana, hu sina na nngu yo ḽiwaho nga mavhanda, hu sina na nngu yo dzhiwaho khamusi yo tswiwaho nga vhathu, hu sina na nngu khamusi yo xelaho. A tshi ri kharali o ita zwoṱhe, a khunyedza zwenezwo zwithu zwoṱhe, u ya ḓivhalea uri hoyu mulisa ndi mulisa wa ndeme. Ngauralo Yesu Kristo vha khou ri, ndi khou zwi ita hezwi ndi tshi zwi itela dzina ḽanga, uri naho musi vhathu vha nga ntsedza uri ndi muthu wa hani, uri ndi mulisa wa hani, mara kharali vho sedza nngu dzanga, uri nngu dzanga dzo nona, uri nngu dzanga a huna tshine dza shaya, uri nngu dzanga a huna maṱhupho ane dza vha nao, nngu dzanga a huna miṱodzi dzine dza vha nayo, nngu dzanga a huna hafho une u nga dzi wana hone wa wana uri dzi na vhushai. Ngauralo ndi mulisa o lugaho, u khou ri sedzani nngu dzanga ni vhone uri nngu dzanga dzo itisa hani. Kharali no no sedza nngu dzanga, ndo zwi ita hezwi ndi sa zwi iteli nngu dzanga, mara ndi tshi zwi itela dzina ḽanga, uri vhathu musi kharali vho no vhona vha ḓivhe uri ndi mulisa o pfulufhedzeaho. Ngauralo vhathu vha hashu, ndi khou ri wa ḓikuvhanga, wa ḓifaranisa na Yesu Kristo, u na mulisa o pfulufhedzeaho, u na mulisa ane a sa ḓo shavha musi wo no vha mathadani, u na mulisa ane a ḓivha musi wo no vha na nḓala, u na mulisa ane a ḓivha musi u tshi ḓivha uri u ṱoḓa mushumo, u na mulisa ane a ḓivha musi u tshi ḓivha uri u ṱoḓa mbingano, u na mulisa ane a ḓivha musi u tshi ḓivha uri ndi ṱoḓa uri ndi wane u tshi pfumela musi kha ngudo, u na mulisa ane a ḓivha uri u ṱoḓa zwifhio vhutshiloni hau, u ya ḓivha. Ngauralo kharali Yesu Kristo a mulisa wau, a u nga si vhi na vhushai.